Hai penang de pasok ke, amai hai pasok ke penang de. Kamu siapa sih anu ya? Kini sinjak permane khub tui je Bir Bikram Jamatia tabuk bo nok boroni bkhawa kathang logi gese samklanya rak bro nani nang tabuk yong ne bisingo kharoksa leader MDC TTG hapangni busuk joro tui o borok haijai de logi nani nak generation sarani saidok nai nang puja tu belai hambai tai tini semoro nukha je sini bisingan koroksa sini okrabo kukti bosan kanaka sengasanya sekarang koroksa o hado pani bagai coba kainai khub belai ke kubi kathar sini koroksa ado botini samai basa kerika haipano angobon sanamu sugo jibini sacrifice obo magnang thangniya ini aboni buthai hisabai sing tini kubang ma result sing manka ini naite sing tabo o generation phai sokpaikya ini obono jeng kaisa bini je sacrifice khaimani obono jeng kaisa soromong hisabai sini sikla tabuk jeng tabuk jara sikla boy sonai ba sini je next generation jeng obono ko khosana mu jongo ang sini je klub tonai rakto jeng kubangma bisi kubangma lamati jeng soba khaimani phiaba soba khaimani abo jata fruitful ngaijat jata jeng buthai manajat amai joba jeng sini je senior rok bising tui okra rok bising tui jeng khaimani abo hikano jeng next generation ni borok logo bono jeng kok kasana je jeng je mansak jeng tau sini bubagram leadership jeng tau samung khai tongo phiaba jeng tau obono sini mona harmung tongna nangnai je sini hano jeng bahike jeng agami dino jeng tebo je borni je thirlangmani okorno jeng tebo mwito khlainai jeng sini next generation thani bono jeng kok kasana bujong je jeng je bong thino jeng haino magrang khibnani ya jeng agami dinobo mohaite bo jeng joba khlainani bagui jeng hado phano jeng tai kono dino kombonani riya amai jeng samai jeng tangi tebo jeng samung khlainai abo jeng sini jrelo ba next generation kok kasana bujong amai